ndikulandireni kulikonse kumene mungakhalepo ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi usayiwalanso Times Radio tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive, program imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti awauze Amalawi. Ndipo kuchokera kuno ku Lotus Hotel mu mzinda wa Blantyre ndabwera nayonso program ina msabata imeneyi. Program imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints ndipo dzina langa ndine Wanderer Msisia. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Kupitirira ndi program yathu ngati tsopano tikuoneseni alendo athu ndi olemekezeka bambo Michael Usi amene ndi Vice President wa chipani cha UTM komanso nduna yoona zokopa anthu nyama zakutchire komanso chikhalidwe. Ndakulandirani tolemekezeka. Ndathokoza zikomo kwambiri. Moyo uli bwanji? Ayi tuthokoza Mulungu kuti tili bwino. Chabwino. Now ndifuna kuti tiunike kwambiri mwina role yanu padakali panopa ngati Vice President wa chipani cha UTM. Muli mboma mukuyendesa boma munthu wankulu kwambiri komanso ndinu nduna mboma limene lili mukuona ngati kuti ntchito yanu imene mukuyigwirira inu ngati Michael Usi mu boma la tonse mukuyigwira bwanji? Ine monga nduna ya boma komanso Malawi ndikhulupirira kuti ntchito yanga ndikuyigwira bwino chifukwa chonena kuti pali ndondomeko zake zimene uyenera kusatira kuti ugwire ntchito komanso ndili ndi gulu la anthu ma civil servants amene tikugwirira kuti Malawi muno mulibe mavuto. Palibe ni mmodzi yemwe aliyense akuvomera kuti tili ndi mavuto komanso palibe amene akuonesa kuti safuna kuchitapo kanthu kuti mavuto amene wa athe. Ndiye ndondomeko zake mmene tifuna kuchitira kuti izi tipanga motere au nduna ofalisa nkhani ndi amene ali ndi udindo ouza Malawi mmene boma likuchitira chilichonse kufuna kuthesa mavuto. Ine ndingathe kulankhula kwambiri zokhuzana ndi kunduna kwanga zimene tikuchita. Chingakhala ndina choncho ine kuti boma ilili la tonse alliance government mmene ndikudziwira ine tavomereza kuti indedi mavuto alipo koma kuvomera kokha sikungathandize koma kuchitapo kanthu. Ndemutani ndipenda kuuza ndimo kuti vuto ndalili lonse ndikuyang'anira kuti mwachitsanzo nkhani yolemba ntchito ndimene ya mangantheje sitikulembedwa ntchito 1 million. 1 million. Yes. Munkanena ndinuyo UTM. Of course pamapeto pake zinazapezeka kuti mwazichita adopt ngati atonse. Imene ndibweresaso kunkhani ina kuti inu ya UTM ati munkankhula kwambiri za matama. Makankhula zambiri zimene zikuoneka zikuvuta kuchita implement zimene munkanena UTM. Of course mutakhala pa mgwirizano paja munapezeka kuti azichita adopt. Kunena kuti fertilizer 4,000 UTM championed that. It ended up kuti atonse yes aipanga 1 million jobs. It was tonse imene nkakamba ma passport usika mtengo. Madzi kulumikiza maulere, magesi kulumikiza maulere, anthu diso dakali kunjira kuyang'ana uzichitika kuti duty free week. Kodi munkangonena zinazitu a UTM kuti anthu akuvotereni. Pano mwalo wa mboma mukuona kuti I think atu tinalonjeza mwezi tuzuvuta. Mukudziwa boma kuyendesa boma si chinthu chamasewera. Anthu ena nakambaso kale chimachitika nachi kapena chikuchitika nachi. This government or any other government that has come before us has been a saturation or has been saturated with
lifestyles, practices from previous governments. Pakali panopo tukuyangana tonse alliance government. Tonse alliance government imene iyi tukuti ndi brand new government. Chifukwa it is still brand new 6 months down the line. It's about brand new. What I'm saying is ndi boma limene labwera silinalipo zaka zapitazo. Latest? I don't know, you can quote latest. Yeah, nanga siyo mwili. Komano. This government is not void of what was happening tina from the previous governments. Because of that, you need to focus kuno di boma ilili tisango chenga kuno to okay ndila brand new ndiye nominally brand new angofika kuchonga hapo. You have to deal with the issues that you have inherited. Zimene also the ntchito. Komano, that shouldn't be an excuse. When you are a leader, when you are in government, cholinga chatu to solve my problems are anthu. Zimene tinalonjeza, there is no excuse today. Tinalonjeza zija, tinalonjeza those things we are geared, focused, kuti tizichite. Dinene so is. Zijitika mu 3.5 years yasalai. Komanso mwafunso labwino. Pa kampeni pacha, mene timanena kuti tile machito anthu 1 million. Sindu kulupia kutanena kuti tile machito anthu 1 million 6 months. Tikati talemba. Tile machito anthu 4 months. Now. Diga msandule sanga. Chinanso ntona kuti ngati anthu, we have to be realistic. We have to look at realism. Kodi ichi chimene tikuchiyang'anachi ndicho tani? Zinakambidwanso kalekale kuti inuyo mtakunguza ananu. Inuyo ananga mawa tijera nyama. Mawalo ndikuoneka maliro. Inuyo ankulu ndikumwalira. Ndiye kuti ananga 10 kumaliro. That is something that has happened that you did not foresee. So pano mdziko ndilole ndi ndikugwire ndikukama olemekezeka. Mwanena kuti I quote, we have to be realistic. Sindikuzoda kwenda kuyamba ndindani. Mulonjeza uja kapena ife kumvafe. Chifukwa ife tinamva mukulonjeza kuti mutipasa ntchito 1 million mu chaka choyamba, chaka chadusa, pano tupita chaka ndi half. Tubwera kuzakumbusa tikuoneka ngati we are not being realistic. When maybe our leaders inuyo you should have been realistic poyambirira penepeni. Number 2, mukunena mwachitsanzo apa kuti pachitika maliro timafuna tidye nyama, mwina nyama jasitidya. Who has to tell the kids? Okay, pani bumafusa bwino. Mene tikuti we should be realistic. Chimene anthu samanamatu, that's what you should know. Anthu akangoti kuno kuli njala, sakunama. Ntchito situkulembedwa, sakunama. Ndipo pali zina you don't have to argue or debate. Ntchito yanu ndikuti anthu anena izi, tiyeni tizigwirise ntchito, tikonze. That is why boma lina lilonse anthu akati pano pali vuto. Mukamakana kuti palibe vuto, mwamba kusochera. But when you accept, you acknowledge kuti yes, there is a problem, that is a positive development. Because it shows kuti mwavomereza kuti pano pali vuto, then you will say, what do we do? That is number 1. Number 2, tikamati be realistic. Ndikuna kuti dziko mkamali yangana dziko, you talk about leadership. Chifukwa taizambi timayangana ma issues osapanga osalumikiza kumene akuchokera. And then pamakaza mbiri zolankhula. Koma ndifuna ndikutengeni kuti tikati mavuto a mdziko, they have to be solved. Ngati sakhala solved, everything rises and falls on leadership. And now what is leadership? Leadership is about managing resources and relationships with the colleagues and opponents. It's not only with colleagues, it includes the opponents. Kumalai kuno vuto limene limakhala apo ndona kuti when you see as an opponent, not an enemy, kuti apatu ndizona boma silingachitire bwina awo pali vuto, the opposition will not come ndikuti na chilungamo. Sikuti zikuchitika pakali panopoka. It has been the pattern. Because of that, who suffers? Amakhala Malawi.
ndikukumbuseni pang'ono olemekezeka ausi a vice president a UTM komanso nduna yathu mboma la tonse muli musanalowe mboma mudayamba chipani munkati odya zake alibe mlandu malankhula kwambiri masewero ati kuferanji ena kulimvera sewero maida kuona kuti koma sewero ndi ali kunga kunena mavuto amene boma la DPP limakumana nawo ino yomaoneka wanzeru kwambiri kuti tikonze chonchi amalawa anakukhulupirira ataona nzeru zanu ataona mene mapangira analysis tanaona pali munthu wanzeru kukupasani kusankhani ntchito katitumikire pano mwalo wamufuna mzinda chichewanu kuti ife timvesese kuti ayi pamakhala mavuto enake zoona bwana apapa tu musandimvese udyo ndibwerezenso number 1 amalawi sakunama kuti kuli mavuto tagwirizana number 2 bikirandikaye number 2 boma lavomereza kuti izi ndizoona number 3 boma likuchitapo kanthu ndiye ndakuza ndikunena kuti tili ndi mneneri wa boma amene azifotokoza ndondomeko zonse zokhuzana ndi boma kuti izititere koma kwa ine ningathe kufotokoza bwino lomwe chili chonse chokhuzana ndi kunduna kwanga zimene ndalankhula number 4 mawoti odya zache alibe mulandu mawu amene ndikuwa kukhulupirira mpaka na lero kuti ukamadya zako ulibe mulandu komanso zimene makamba nthawi zimene zijazo zoti boma litere zinali zoona chifukwa ukafuna kukonza chinthu usamayang'ane kuti funa ndili mboma ndiye zinthu zakoma chifukwa choti ino zanu zakuzayenda chifukwa choti nakuti anthu amene munasiya aja mukapeza ndikukumbuseni izi mwana akabadwa akamagubuduka potoropo mmamuona kuti akugubuduka wapo koma akakhala kuti ali mimba akamagubuduka amaziwa ndi amachi inu simmaona ndi discipline yakuboma mmene ndimakuwira ine kale ife timakuonani mandiona ndikukuwa ndili panja koma ndili mimba ndili mboma ndikugubuduka mimbamo akudziwa ndi aboma kuti uyutu akugubudukabe sanasiye koma akunjawo akuti sakugubuduka ndi discipline ya mboma ndimakuwa ndili panja afa kuapeza akuluakulu kunali kovuta lero ndili nawo pafupi ndikuwire njipanja mwana wa mimba amamziwa ndi amache kuti akugubuduka mukamagubuduka mimba akuziwa ndi amanu ife sitikuziwa akumamva anthu kuti mukugubuduka on behalf of Malawi amene akuti tikakhala kunja kuno kumaona kumati anthu awawa ndi anthu kuti akuziwa mavuto athu kwaphatikiza atsogoleri athu anthu ambiri akumanena kuti ndi combination yoti sitinayionepo mbuyo combination yokuti ikhozochita deliver zinthu zikulu nzikomo kodi pakuvuta ndi pati ine sindinganene kuti pakuvuta ndi pati per se koma let me mention this tikafuna kukana zimene zilili ndetu kulakwisa vuto lalikulu ndiona kuti pamene pali vuto wolankhula amafuna alankhule koma samve mzake wakuyankha inu mukafuna kuti ineyo ndikupaseni madzi ndikati ndikuuzeni zimene ndikukumana nazo kuti ndikupaseni madzi inu simufuna kuti mumvere chifuna inu ndi madzi basi that is where timanena kuti relationships come before rules ubale umabwera pasanabwere ndondomeko za malamulo mukangoyang'ana covid ambira kuti covid mwaikamba kwambiri covid tu si chinthu chosewera nacho muyang'ane ni ndalama zingati zimene zakololedwa kuchoka mboma kupita ku covid muyang'ane ndi anthu angati amene amwalira chifukwa cha covid tiyang'ane ndi zinthu zingati zimene zalephereka kuchitika chifukwa cha covid ngani imene yiyi kuti uyilankhule simakoma chifukwa anthu akufuna zimene analonjezedwa zichitike sikuti akulakwisa iya akunena anthu timafuna chonchicha chifukwa chokuti pa nthawi imene timasintha boma nzikomono covid tilipo nayo nthawi inake a DPP akumana kuti ayi tisaponye masankho chifukwa cha covid anthu amata kugwisa ntchito covid kuthawa chisankho anthu zinapanga zotheka mpaka na tinaponya voti boma ili lilipo panoli sikuti covid yabwera asakuziwa nde
to use COVID to some extent chifukwa chake anthu timazana kuti kodi tikuigwisa ntchito COVID idi moona mtima kapena tapezako mwina ngati kokabisalirako kuti zina ndi zina zimene zikuvuta chifukwa chokuti ndikufuna tibwerere ku example ya nyama mmanena ichi munthu wauzanako kuti tidya nyama pano mwangosi mwalandira mavuto amalume memwe mwanenamo chatisiya kodi at what point do you come again to wanakwaja kuzauza te nyama mayembekezera ichi sijeka chifukwa choti mamwe tidye nyama pano mwina tikadya ndio za kumaliro kwambiri kabichi tigula kabichi njira mutikadya kumaliro anaja ndikumvesesa kuti oyita chidali maliro atiyankhula but pamene sipakuyankhulidwa zinthu zasintha pakuchitika mavuto ena ake palibe akubwera wolimba mtima kwa uzati mwina za 1 million job 1 years ja tenti wale kai mwina tipangako 200 zinazo tipanga pamavuta pati so pamene paso tikudikiraso kuti aziyankhula munthu mmodzi yekhayo amene amayankhulira boma pamene popotu ndigwizane nanu timanena kuti when a leader does not communicate in any scenario he walks alone. Ifeyo akuboma mmene mwalankhuliramu ndipange concede kuna kuti kuuza anthu kuti izi tikutere tipange improve chifukwa tikatero anthu amvesesa kuna kuti okay vuto ili laguna apa mukuona kwanga munga munthu amene akhala mu development programs communication ndiyofunika kwambiri koma nthawi zina communication simachitika pazifukwa zina zimene munthu akata kutchula kuti ifetu timayesa meti nalankhulira apa pazamveka koma poti sizinamveke let us do like this nkuona ndikunena kuti boma kuti liyende si okha amene ali kumipando nkuona manena kuti oppression kapena abuse of power does not only occur because the evil leaders have acted their selfishness out. Koma when good leaders also have abrogated their responsibility to point out what is evil. Monga ine mwanditana. Mundipandikiza ni mafunso pano. Cholinga chanu ngati nimapita ukuku ndibwerere. Chifukwa criticisms every leader should be assured of 2 things. You be criticized. Number 2, it will sharpen you. Ndiye kuvomera kuti amalawi alankhule sitingate benuke pano kuti kulankhuliranje pomwe poyambirira paja timalankhula kukhala kulakwa chofunika nchonena kuti mavuto amene atigwera ife amalawi pamene amalawi akulankhula kuti tili pa mavuto tisayang'anenso kuti akulankhula ndi ndani tiyang'ane chimene chikulankhulidwacho and ndikuona kuti ifeyo monga kubomako menda kuuza ni mucha I have not talked to any member of government who has told me kuti anthu angosokosa zonama. Everybody is agree. Koma what we need to do ndiye tisire aku information yo kuti aliuze dziko kuti ndondomeko zake zikutere koma ndikukusimikizirani ndithu kunena kuti mavuto a Malawi tikuamvesa akupweteka and chena tichitepo kanthu no excuse. Chabwino nanena kuyambirira kwa interview kuti tizisamira kwambiri ku UTM I know kuti tipeza mpata tikambeso kuti ku ministry kwanu kuyenda bwanji Aboni Kalindo kodi ndi member wa UTM ndifunsa ichi chifukwa choti iwo adatula pansi udindo ngati director wa Chinyamata ku Chipali kodi anatulaso membership kuti I'm no longer a member of UTM kapena as we speak ndi mozi mwa UTM. Kuuza ni mwachuchuchu ndinamva kuti anena kuti atula pansi udindo ngati mkulu wa Chinyamata zoti atula pansi ngati member sindinamve ndiye ineyo ndilibe umboni kuti kodi UTM yo achokamo kapena angosiya udindo okhala mkulu wa Chinyamata. Ndimafusa izi chifukwa inu ndi president a vice president wa UTM ndi zina zikamafusani zizikhala ndi basis chifukwa chani ndikufusani sinifuna wanzi kufusani za munthu wamba over street funa ndizifusa za munthu member wanu amene anali senior until atapanga decide to resign zimene akupanga iwacha mwina kunyamuka kupanga ma demonstrations kuti Malawi sakupanga bwino ndi zina zonse zimene zikuchitika zija ngati achipani mukakhala kuona kuti anali member wathu senior for that matter I don't know mukumaziona bwanji komanso mukuzitanthauzira motani. Aboni Kalindo ali ndi ufulu monga munthu. First of all, before you become a member of any party,
you are an individual with your own rights. Uli ufulu wako monga munthu. Kulowa ndi kuchoka mchipani. Komanso zimene akulankhula zija. Ndikuona ngati kuti tisagonere kwambiri kuti tikuwaona bwanji. Chachikulu timve kuti akuti chani. Chifukwa tikalimbana ndikuti kodi bone kalindoyo. Sizikhala bwino. Ndimakonda kupereka chitsanzo. Wamisala ukhala ndi pakati. Wamisala si mwanayo ali mimbayo. Wamisala ni nani? Mayakeo. Ndiye musasamale kunena kuti okay ndiye kuti mwana atabadwa ndo wamisalanso. Chimene abone kalindo akunena akunena kuti Amalawi akuti he is carrying the voice of Malawians. Now, based on that, ifeyo monga boma tigwire mawu amene akuti Amalawi akuti chifukwa ndiye ntchito yathu imene yoyo tithane nayo. Tikayang'ana kwambiri kuti kalindo ndiye kuti zimene zoti Amalawi akutizo tisemphana nazo. Ndiye akuchitanso zimene mu constitution kapena malamulo a dziko akualola kuchita. Ndiye silingane kuti akupanga mademo akulakwisa iyayi akuchita malingana ndi chani ufulu wawo komanso akupereka uthenga umene ife boma tunyamule tugwiritse ntchito osayang'ana kuti akulankhula ndani. Pakhala anthu ena kumaona kuti taonapo ena kuti anali woyimba asanduka ndale apanga masewero including yourself honorable inu mapanga masewero kusanduka ndale ndi anthu amana kuti awa amaga masewero kuti they were comedians now they are politicians. How do we understand them? Kuti apa kupanga za sewero apa kupanga zenizeni help me. Inuso ndi mozo kuti mapanga zimene zozo. How do you help us kuti tiziziwa kuti zimene mukupanga apapazi mukupanga zimezo ngati Michael Usi. Izi zina zimwina manganya kumazalowerera soka ya kupanga bwanji soka tiziziwa kuti who are you dealing with? Okay. First of all, manganya kapanga sewero ino ndikupita kwa mmenya ndikutupa diso tupisa diso manganya actor mukapita ku office kwache kuti mukampeze ngati nduna mukapeza diso lotupabe because mwamenya njani mwamenya the person character umongo ivala chifukwa chona kuti pali zimene ufuna kuchita but the persona ndiye mweyo ineyo ngati character ndikupanga acting ndabaya munthu apolisi tusakamanga munthu akandimanga ineyo mukapita kwa office kwanga tifuna tipeze anduna na kuti anamangidwa atu anamangidwa simanganya kuma ndimai kusi yemweyo umavala nkanjo kukalalikira umavala zosambira umavala zomenyera mpira malingana ndi chimene ufuna kuchita ndi anthu atimvese chonchi ndikaima ngati nduna za umanganya palibe ndikamachita za umanganya ndimatenga saluku vile mene ngavinire za unduna palibe. Ndiye character is a platform ufuna upange communicate pakali pano ndine nduna koma ndimapange masewero nabe ma president kuti za masewero zokuti ndisiye chifukwa chani chifukwa kuti pali zinthu zina ineyo ndimaziona kuti koma ndili mboma izi sindikuzikonda atu izizi ndiye njira imene ndimayiziwira kukalankhulidwe kake ndimaluwa kusewera chifukwa kuja sanga ndipane kumenya sanga ndipane chifukwa chani ngati tikunena kuti tikakumenya ni diso mukatupa mukhala kuti tikakayangana Michael Usi ngapeza kuti atupa diso yes anamenyedwa ali mu character yawo ngati manga koma ndiwo na mukamakalankhula kwinawo zomwe mumaziona ukukuzi koma sanga kupane ndi chifukwa chani poti inu yonso mukamaliza zimene chamukakhala ndo sanga ndipane kumene kujako because that is the character, that's my platform. Musianise ndikunena kuti zichazonena kuti ndakutukwana nitu ine nali character yakuti ndio uzisamala nkuona tipana kuti chili chonse chimene uchita uziyang'ana discipline yache chifukwa zina ungachite uli character zikakupezanso ukuku ndiye ndimasiyanisa koma choti muchiziwe njonena kuti manganya ni manganya Michael Usi nzosiyana koma munthu yo ndi mmodzi fa brain imapika zonsezo ndi brain ache ndi imodzi omwemwe ndeno tiziziwa bwanji kuti apa tikutengeni serious chifukwa zimene mukuchita zonse zawo serious kapena apa mukuchita beza sewero za nthabwala mwina pena pake tingoseka ndipasine chisanzo chimene mwachikayikira mwe ngati ne nduna osati
nkucheza kwathu ndikugwisa ntchito ino yono ngati example ya anthu ena okay chifana ngamenda ninamo cheti kuti taonapo kuti padakali pano popanga mwina sewero mwina mulipo awiri sinapeze mpata pano kuti ndiyankhule ndi akalindo chifukwa cha zomwe zikuchitika ndikuyankhula ndi inu but I trying to still to tap on that uje okay ndikuuze nisi ina my very serious character ndikapanga sewero lija cholinga changa chachikulu sikuti anthu aseke kuseka imakanga by product ndimafuna kuti anthu apeze chinthu chimene chingathe kuwathandiza mchifukwa mpaka na lero masewero amene napanga ine kalekale odzudzula boma omwewo akudzudzula boma mpaka na lero ndinachita kudzudzula boma lakale osati ilili koma zina zimene zimachitika nthawi imene yoyo anthu poziona akuona kuti zikupitirira ndi akutenga zomwe zija zili ngati Bible you cannot edit it limapitirira amati a leader should be driven by values and not public opinion ndiye ine ndimachita zinthu based on values and principles not kuchita chinthu chonena kuti pakale pano ndakondwa kwambiri ndiye ndipange ichichi ayi so ndizotheka kuzuzula uli konko nkumakhalabe konko kapena nthawi zambiri ukazuzula umaona kuti I think yakwana nthawi yokuti mwina ine ndiyenderezanga nzotheka munthu kumazuzula mwina zinthu jawo zikuzuzula zisizi kutheka kumakhalabe pompaja umazuzula mbali naye anthu akuona uya kwazuzula wazo andazaka kudya nawo sombale imodzi zwa okay mafunso labwino kwambiri kudzudzula uli mkati momo kudzudzula uli kunja zonsezo umafuna kuti anthu amalawi zawo ziyendere sumafuna kuti amalawi akuombere m'manja uziyangana chifukwa chimene kuchitira zonse ndekandi kuchita munthu kuferanji sikuti amalawi andiombere m'manja koma kunena kuti anthu amene Mulungu analenga kumalawi kuno zawo ziziyendera ndiye ndikamadzudzula so mkatikatimo kapena kulangiza mkatikatimo sikuti wina andiombere m'manja kapena andione nkuona simatuka kuti inetu chinga ndili mboma ndifana ndikuze ndikuzuzula tu singapyeropo nikana khawa ndimafuna anthu azindombera m'manja bwezi ndikumatuluka kuti pakali panopa ine ndapanga chakuti iyayi paze chisazo china iweyo ngati wathandiza kumanga nyumba ndiye walwa nyumba muja kuti mnyonya muli mbuzi zipangisa nyumba kununkha iwe ndikuthawamo what are you saying ukuna kuti ndachokamo mbuzi zija zipitiza ulani kununkhisa nyumba ija but if you are man enough you are going to be inside there and make sure kuti mbuzi izi zitani kodi zituluke chifukwa mboma muliso kuti mbuzi zilimo mumazona ndendikana kuti mbuzi zilimo mbuzi zilimo ndikirani msalidule muchalichi inde imene ticheza nayo muchalichi muli nkhosa muli mbuzi chabwino midzi muli nkhosa muli mbuzi mboma muli nkhosa muli mbuzi kumwamba nkhosa nazo mbuzi satana paliponse pali nkhosa pali mbuzi ndiye nkuona timanena kuti tili pa dziko lapansi and it takes me to ntchito ya inuyo ntchito ya olalikira. How many olalikira today can stand up there and kunna kuti ichi not only for this government kuma it has been a pattern yona kuti so mipingo so na onso they are raw kutanza kuti kumaliende bwino pena pacheso anayenera kupanga improve agona ena kugona nakasiku ena so amafuna kuti akhale anzawo kwambiri amene akulamulira nkulakwa because inu chinthu chikakhala choti ndi chakuda chisakale chakuda chifoti iwewe wakhala kunja ukalwa mkati mo ndi chikaitoyera dziko litu ndi la Mulungu ilili and Mulungu has never given his powers ownership ya dziko kwa munthu. Ife ndife alonda tilipo lero mawa palibepo tiyesezere kuti mene tikuchezera inu apa pa program imeneyi a president achakwera nda vice president Saulos Chilima akhala kutionera akumva nimene mukuyankhula papa nkukakuitanani kuti Michael umati chani mukauza kuti
sangandifunse chifukwa ndimakumana nawo timalankhulana zokonza dziko zimene tikukuwuzani apapa inuyo kuti apa tifuna tikonze apa kwanji tikonze sikuti ndizachilendo. I meet the president, I meet the vice president, and they advise me. Simiseche. That's why I'm saying it openly. And that's why even a president anandirola kuti tazikapanga acting yako usasie. Akanakhala kuti amaopa kuti ndizi phulisa mabomba. Akanati kumene koko sindikulola. Koma they allowed me to go. Ngani ndione nakuti pamene tiri mboma ifeyo kwa ineyo, for example, nimakonda kuonera atu bujeni marale za kampeni yacha ine nimaonera chifanya uzikumbukira kumene kuchokera zimene munkatinamiza iya mutakuna kuti mene mukatinamiza nenga si ndi mmene mwasankhira mawuwo koma pokuza ni monga munthu amene ndi kubomako kunena kuti palibe chinthu chimene ndiponso tu ndi tchimo lofuna kuti Mulungu akuphe nalo ukudziwa kuti zimene ukamba zikuuza gulu la wanthu ndikwanamiza. Awanda ndikuuze ndi chonchi mwina zinazitika makamba anthu amaona ngati anthu akubomaja sakudziwa tikati mavuto. Do you know kuti Malawi muno muli anthu ena Welcome back. You're watching Times exclusive on Times Television, TTV. The program is also live on your Facebook page, that is Times 360 Malawi, but it is also available on Times Radio. My guest in today's edition of the program is Honorable Michael Usi. He is the Vice President of the UTM Party. He's the member of the Tonse Alliance. UTM is a member of Tonse Alliance, but he's also the Minister of Wildlife, Culture and Tourism. Welcome back, Honorable. Thank you very much. Now, timagamba za mbuzi. Makamba kuti the two ways mapereka chisanzo kuti mbuzi pamene zikununkisa nyumba ukhoza kusankhayo kuti utuluke mu nyumba muja kuthawa fungo. Kapena ukhoza kukhala momwe muja nkuthana ndi mbuzi kuti utuluke. Momwe munkalowa mboma tidamva mene ndikutene ndikutanthauza atsogoleri anu atsogoleri athu. Akukamba za an equivalent of mbuzi kuti there is rubble. Nkati tikalowa tufunika tichite clean chifukwa sitingamamange pamwamba pa nyasi. Mumati mukagwira ntchito inuyo muli momo mukhutisidwa kuti mbuzi zimene zimanunkhizwa nyumba zinatulukamo kuti pano mulibe fungo. Ngati zidakalimobe chuchedwe sanjani kuti mutuse mbuzi zimene zimapereka fungo nthawi imeneja zimene zikununkhaso pano nanga mbuzi zija zimasiya kununkha ngati zidakanunkha abe anthu tikumazimva kununkha kunja kuno. Maso anu amene ankaona kunjaja asintha kaonedwe mene mwafika mkatimu chabwino. Mbuzi zilimobe. Mbuzi zilimo mboma lanuli mboma ilili. Mulungu azazipeza mbuzizo mboma. Sizateka kuti 100% mbuzi zichokemo koma kuti nambala ya mbuzi zilimo zingati. It will be impossible to get rid of every goat, if I may use that word. Koma degree chukuvuta ndi chani mwamwe ayinapanga za chipatala pamakhala umata kumuza patient kuti ndikupasa ni chisanzo choti munthu wapya munthu akapya pamakhala ngati pamada kena kumakhala papola ukagwira munthu ngati papola chimachedwa eska kuchipatalako koma ukathimbiriza kugwira kupweteka bala linkati ndio ukapita ku theater pamakhala procedure but escaectomy kuchosa chimene chijacho cha escaectomy yanwichi kuchosa last time muna nduza za laparatomy parotili pa escaectomy ufuna muchose escaecha ndiye madolo masajoni amakuuza ndikunena kuti pakali pano pasi nthawi yochosa khungu limene lili chisanzo choyamba ena maombedwa mfuti pum ndikuti pamene pali bullet pa tikati tichose munthu atani kuti afa. Let us wait. What I'm trying to say,
as much as would have loved kunena kuti tiye tingochosa zonse out nthawi imodzi, mmene system ya boma imakhalira mmafuna kuti muzichita pang'ono komanso mbuzi imatha kusanduka nkhosa. Ndona kuti Bible mmene amanena kuti siyani machimo anu, it means musiye zoyipa zimene mukuchitazo. Mwachisanzo amene akumaba mboma akasiya kubako asanduka nkhosa, ayamba kutumikira Mulungu. Amene ntchito apasidwa ntchito kuti tiyeni tikagwire ntchito iyi imalizike by next month, kumati ya zaboma 8 months nothing happening, ndumbuzi umene. Now if they change that asanduka nkhosa, so mbuzi zonse sikuti zonse zachita kuthamangitsidwamo, mbuzi zina zofuna kusinthidwa. At what cost? Chifukwa amene mukufuna muzisinthe mbuzi zinazi sikuti ni mbuzi zokuti zingupanga za umbuzi. Zipo zina zimene zikuponya maspanala kuti zinthu zipanga zikuchita sabotage, zimene at the end of the day inuyo ono mndame mukuonekano kugulu anthu kuti simudziwa chimene mukuchita, yet mwalola mbuzi kuti ati pali kusogolera kuwiritu. You can lead from the front or you can lead from the back. Chabwino ndiye ndinene izi ngati ndikuphunzitsa. Nanena kuti leadership is about managing resources and relationships with the colleagues and opponents. We have relationship. Komanso ma problems, even the very difficult problems, can be solved if the relationships are well managed. With who? With the opponents. The problem that we have in Malawi, which was Zoika Maspana, civil servants are supposed to be objective. To ask them to be neutral will be asking for too much. Chifukwa mtu udakale neutral is almost impossible. Umakani mabias yako pa umuntu. Ine nimakonda UTM, nimakonda DPP, nimakonda MCP, nimakonda UDF, ose ajali mboma. But for the sake of Malawi, they have to be objective. Vuto limakalapo ndona kuti objectivity imavuta. Kumakhala nawo ma alliance ife tika maspana. Ngatakwika maspana, what are they injuring? They're injuring the relationship, which should be well managed to solve even the biggest problems. Maraya mkufalawa pamakama batani, they look insignificant. Kwa batani kungoduka miba badera tamba kuyangana kula mtu ukugwira. We need the opposition to make sure that the government is normal. Kumano relationship imene iyi imavuta because akakhala kunja anthu normally generally kumakhala kuti iwo ndi adani aboma. Akalula nkatimo awonso amakhala kuti adani kumapeto kwacho onongeka ndi Malawi. Chimefunene kulankhula kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri imene tisayang'ane mwapansi. It requires kuganiza kwakukulu. It does demand kuti asogoleri amene akusogolera mboma ifeyo amene ali opposition kuzifunsa kuti what does leadership mean? Kuyang'anira anthu. Sono ubale wa pakati pa opposition ndi government kuyambira kale sumakhala bwino. Nchifukwa chacho nakuti mboma zina zoti zithamange sizimathamanga. Relationships, difficult and complex problems in government can be solved if and when relationships are well managed. Komanso relationships come first before rules. Ngati our opposition amena kukonda DPP yakonda UDF yakonda zipani zina ali mboma, they have no good relationship ndi amene akulamula. You can't give them rules. They will defy them. So to serve the greatest good, there are times when tolerance cannot be tolerated. Sitting here, listening to you, you're making more sense. I'm following you.
but here is what we have learned about you politicians. Malankhula bwino kwambiri mokuti ine pano ndikhoza kukhala pano you going to sweet talk me. But amalawi anazindikira kuti sweet talk isi maipindula kali konse. Anthuwa ndiwoziwa kulankhula koma palibe chimene akuchita pa ground amangoti chuna chonchi kenaka zati yankhula chonchi zati pindira mbali yauku inuyo zomwe malankhula ya muja ndimene mukuchitira zinthu pa ground mumakhutisidwa kuti mukuyendera limodzi kapena pena pake mawana na kuthawani mukwathamangira kuti mukagwire zimene mukanena. Ndinene izi lilime langa silimasogula, my tongue is not in front of my brain. Nimaganiza nsana chite. And you think that's the same with all politicians? Here I'm talking about then zakamba ndikuizana nanu kwambiri kuti many leaders, that's why not zinthu kakakili ndichoona kandi kubomako kasi ndikuboma mukunena zona. Many leaders have a lot of power but little character and wisdom. Asogolere ambiri amakhala ndi mphamvu koma opanda nzeru. Zimatheka kuti atakhala mboma olosa khala mboma koma nisogolere kuli nisogolere wamphamvu zambiri koma opanda nzeru opanda nzeru. That is what we have particular pansi in general as problems. Chipine fanene kukuza nchona kuti I for one and with the ministers amenda chazana wine, I've also talked with the president. Ndakhatsu ndikucheza ndi achilima kukhala tumboma kwa inafe ndikupembeza ni nthawi imene Mulungu wakupasa kuti wagwirire ntchito ya Malawi. Koma kuti tili pa dziko lapansi pali zina zokhoma zimene zimabwera sungathe kuzikonza at there and then people will say taonena mango nama koma pasi pa mtima ukudziwa kuti ineyo ndikuyesesa. Poti chaka chinochi ndi 2021 siku lina inuyo mzani nakuti mndu chetu amanena zona kapena mndu charani amanama koma inuyo zimene mukukamba apapazi palibe mwanga kususeni chifukwa kumene tavulalira kuchokera mbuyomo kunama kumenima anthu atula andale timanama kuti mundikhulupirire ineyo kukhala kovuta chifukwa nakuti andiyipisira mbiri anzanga anabwera mbuyomu so ndikukumvetsesani kukumva nimene mukulankhulira apa ine nkumakuoperani kuti kwachitike kalishafu apa sakutayani kuti Michael Usa think ali nkuchikamwa amati akakhala kugulu kwa anthu afuna umatamika kumayankhulazo kuti amalawi ankonde kumene kuko sikakupeza ndikalishafu. A president mene amandisaka kukhala nduna amandiziwa kumaso ndinene apa kuti I'm in government to do my job and not to keep my job. Tamasulani I am in government to do my job not to keep and not to keep my job. Keeping my job is the prerogative of the president. Kuti ine ndikhale nduna ni ntchito ya president. Ntchito yanga sikuzipanga ino nduna, ntchito yanga ndikugwira ntchito. My job is to do my job and not to keep my job. Keeping my job is the prerogative, is the responsibility of the president. Ndesi ndikakhale pano kuti ndikapanga ichandi chosa kuchosa ndikusachosedwa zili ndi president mwini wake. Ntchito ya ine ndikugwira ntchito. Tikakhala kunjaku tikumati tikakuona ni ndunazi tikuma kuchita ni score kuti pali nduna zina mphwepwa ndithu palibe zimene zikuchita ayi apa pali nduna zina I think ayi zikuthamanga tikuona panoka mukayangana ku ministry kwanu mukuona kuti mukuyigula bwanji ntchito ya nanga simati mumapanga score. Yes ndiye ndivya phusi yanga kuti mwalichonga bwanji ndivya phusi yanga. Self assessment is also allowed. Chabwino self assessment, giving you an opportunity to self assess yourself. How do you think you fared in your ministry, honorable? Ineyo kukuza ni chilungamo ndikuyesesa kuchita mmene ningathere kwa mkandifusa kunena kuti mwafikapo ndina kuti I wish I had done much better kukanakhala kunena kuti zofunikira zonse zikupezeka. Kwa pakali panopo sininganene kunena kuti Mulungu angandilange kuti iweyo ntchito ndinakupasa ija sumayigwira bwino ayi ndikuyesesa ndi mmene ndikudziwira kugwira ntchito. Zofunika zonse zitakhala kuti zikupezeka ngati chani mwina zofunika zachi? Mwachisanzo kunakhala kuti ndalama zikhala zokwanira kunduna wanu kunduna wanga. Kunakhala kunena kuti anthu amene amalonjeza kuti tikubwera ku Malawi kudzagwira ntchito akumabwera popanda kuti pakali pano asiya kubwera chifukwa kuti cha COVID anena kuti tisabwere. Pali zambiri
ndikanakhala kuti ndino wokondwa kwambiri kunena kuti mpata umene mulungu anatipasa tigwire ntchito taopsa pasogolo. China chimene chimandipangisa kumva chisoni kwambiri pa nkhani ya kulemba ntchito ija ndiona kuti maganizo athu ku ministry yathu tanena kuti tipange position culture as a product for tourism, kuti MP aliyense ayang'ane kwawoko kuti ndi chani chimene chiliko chimene chingathandize tourism, tigwire naye ntchito, tithandizane naye, kali ku opposition kasali ku opposition. In that way pa constituency level anthu azilembedwa ntchito. That is pa ministry level ya ineyo kunena kuti polemba anthu ntchito kuja tipange bwanji, kodi ma MP wasini magusana nawo kodi sikuli magule kuli manocho resources zambirimbiri each MP tigwirizane naye kuti kwanu kuli chani chimene ife monga unduna tikuthandize. Fa MP alisafuna nayenso kwawoko zayendere bwino, ndiye unduna wanga ukuyesesa kuti MP aliyense tigwirane ntchito kuti iyeyo ndi ifeyo ku opposition kasuku opposition zilibe kanthu kumene kwako tilembe ku anthu ntchito mothandizana ndi MP yo ndi zutheka zayamba kutheka. mati malemba ku 150 maplani ndoti mukafike pati maplani ndiona kuti mulungu alula kulikonse kuchitike chifukwa ndiona kuti mmalemba proposal mwachisanzo kumene kuli Chingalire village tinapitisako madonors kumene kuchako ndikukaona amene kulili kuti yawo pakali panopa tathandizani kuti anthu awawa agwire ntchito pa proposal alembedwa. Komanso azungu amene amayang'anira nyama maika mipanda kuyang'anira nyama za kuchilezi tinauza kunena kuti ndalama zimene mukubweresa kumasamalira nyama za kuchilezi yesesani so kuti pakale ndalama zopindulira midzi imene yazungulira nyamazi. Chifukwa nyamazi khalango ya aini yake ndi ya Malawi kuti wo asalowe mkatimo ayenera aone phindu lache lisakale la nyama zokha. Chifukwa dziko la Malawi lusikuyang'anira nyama zokha, tikuyang'aniranso anthu. Men or man or Malawian should be in the driving seat ya ma benefits. Ndiye kukasungu azungu anatimva amene akuyang'anira akuti tipereka ndalama izi kumene konso anthu tiyabe kulemba ntchito. Ndiye cholinga changa kulemba ntchito from my ministry point of view. Tifuna MP aliyense aziti unduna wa zokopa alendo ndi ifeyo kukoswese kwathu talemba ntchito 50 talemba ntchito 10 kumene kuko. That's why I said leadership is about managing resources and the relationships with colleagues and opponents. Chabwino anduna kulisoma artist andono kuti ma artist wa unduna kwanu konkoyenerera komano nanga sipadalibe mwina unduna umene umayang'ana bwinobwino they ended up kukhala ku ministry kwanu awa ma artist amene amadandaula kuti alibe police. Now zikumakhala zovuta kuti agwire ntchito even ndi anthu akufuna kwabwino kuchokera maiko ena because kukhanga ngati ndi industry yokuti is not properly regulated. Mukupangapo bwanji kuti mwina mwathandize ma artist wa kuti pakhale ma documents oyenera kandi ma police kandi act bwino ndithu kuti azikuoneka kuti ndi industry yokuti malamulo onse kwapanga support. Document yata yadusa monse yangusa kuti parliament akaivomereze. Ntangofika choyambirira kuuzidwa ndi ma artists sana kalowe chali chimene chocho pakali pano ndachiona zatha zili ku ministry kwinako kuti tichipitise kuti ku parliament liti mwina ngati zonse zitaenda bwino parliament ikubwerayo. Koma ndine kuti ngati zonse zitaenda bwino ndakuuza ndikunena kuti tili pa dziko lapansi mboma muli mbuzi ndakuuza tisina kubisire pali zina umanena kuti inu tatengani ichi musiya apa chikuvuta apa kuona kuti munthu ukutema msima ndi iyi ndiwo ndi izi tema susa koma kungotema ukutema ungwemana umanja sukususa bwanji. Why are you doing like that? Ndiye umapya mtima mukumapya mtima na musungwini ndiye ineyo sifuna kukamba zambiri panopo ndanena kuti mwana kama kuguduka mimba mwa amache amaziwa ndi amache anthu samaziwa zimene zikuchitika ku ministry ya ineyo ndikulankhula za ministry ya ineyo ndikuyesesa kuti mulungu asandipase mulandu pa ntchito imene tikugwira kumene koko. Komanso a president a vice president ndimakafikira ndikuwauza maganizo anga iwonso ndikundilangiza nkuona ndimalimba mtima kunena kuti mavuto amene akukambidwa awa
palibe ndi mmodzi yemwe ananena kuti sizoonayi koma amandifunsa kuti iwe ku ministry kwako mavuto amene wawa ukupanga chani. Ndikapita nawo kwa president or vice president amati mavuto amene wawa tena kambe tell us iweyo ku ministry kwako how are you solving these problems. That's what anena kuti nkhani zonse zimene amalawi kulankhula amsisha tikuzimva ndizoona tiyesesa amalawi timauza za kampeni sikale olo mtu opanda nzeruyo sungaiwale sikale limene sipanapita 2 years sungaiwale no sungaiwale ndiye tiyesesa within the means that we have. Chabwino masomphenya anu ku nduna wanu ngotani nthawi yathu kupita kumapeto. Ine masomphenya anga ndiona kuti alendo azibwera ambiri kumalawi kuno ochokera momuno ochokera sokunja koma kumapeto pake isakhale mafiga kuti alendo amabwera chanzo chani anthu azina kuti sitimaziwa kuti tourism kapita kukopa alendo kungatipindulire amalawi apindule chifukwa sibwino kumati tindira mazambiri za tourism kumaoneka mapepala anthu mthumba alibe. Life has to be seen and has to improve. Nakambakali kuti when we stop surviving we start to develop. Ndi amalawi tigwire ntchito tonse limodzi kuti dziko lathuli litukuke. You can go anywhere in the world, you will not find your future. It is in your hands to construct. Ndiye tonse tigwire ntchito limodzi zokhoma zilipo tikalipirane inde koma tisakhapane. Chabwino nsana kubasi nimpata kuti muyankhulepo mawu ana kukhosi ndikufunsaniso funso ili ndalifunsaso tikucheza koyamba panonso ndilifunsaso abwana anu amene ndi vice president a dziko lino anthu awamafunsa kuti auchita phe kuti mkulu amene akuganiza chani autani tumangu aona mwapo ndi apo masiti kuamva kuyankhula bwino mmene timaziwirafu amalawi amaziwa kuti ni munthu odamalankhula zinthu malingana ndi mmene zikuchitikirapo mukakhala nawo nkumayankhulana nawo mwina munthu ndi bwana wache akuona bwanji mmene zikuyenda andi akumayankhula zotani amalawi tembekezere kumva kuchokera kwa iwowo liti. Anthu tu ndinene pano kuna kuti anthu ena ndi amwayi ndi odala achilima anthu amakonda kwambiri. That's what I see. Amafuna kuti aziyamva kuti kodi anena kuti chani koma ziwani izi ndi wanzeru yekha amene amadziwa kuti ndilankhule apa ndisalankhule. Padakali pano mposa Afrika wayankhula ndi wanzeru amene amati pano ndilankhule pano ndisalankhule. Achilima pakali pano akugwira ntchito monga vice president pansi pa Dr. Chakwera akugwira ntchito za reforms ndi ifeyo amalankhulana ndi nduna zonse zimapita kwa Achilima pakati za reforms. So nakamati sakulankhula funso limakhala lina kuti mukuti alankhule chiyani samavuto a Malawi misa tikuvomerezana kuti mdziko muno muli mavuto ndachilima jama yankhula kwambiri amatichita promise nthawi ya campaign anthu kumaona kuti akuyankhula kuti munthu zanzeru ndakati phe kuti akuona limozi kuti akuyankhulana ndi a president. Ndifunse funso iyi kwa inuyo mukamuona mzimayi watenga phika ufa ana akulirapo akuphika nsima akulankhula sakulankhula akulankhula akuyankha kulira kwa mwana kucha ndi pali mayi wina udya ndikuphikira udya sona Achilima khali mbali yake iti yophika kuti ana adye kapena udya tazina kulankhula kuma kupangisa kuyaluka pazazi. Chilima ni munthu wanzeru ndimene ndikuuzeni sikuti foni ndi bwana wanga koma ndi wanzeru kudziwa polankhula kudziwa posalankhula. Ndi vice president wa dziko lino and he's always busy kugwira ntchito ndi ifeyo. Chimene ndingalankhule kuyambira vice president athu kuyambira president ndi nduna zimene zili mboma kwa ineyo. I'm talking about me when I transact with them ndimaona kuti there is relevance to the mission of serving Malawians. We have problems amene tikanakhala kunena kuti inu ndine tikhale pansi kunena kuti kodi tukunena kuti kuli mavuto sisi kuyenda bwino
For now, tisiye nkhani zonse tikambe ni mavuto. Let's look at the chemistry ya mavuto. Achokera kuti. Tiakumbe mavuto amene ajao. Pochoka pano inuyo muna kuti ndikana kuza mafunso ena. Everything here is on assumption. Kuti tikulowa mbomamu zinthu zinayenera kukhala motero. Koma zinali choncho, but by going through or along that direction, kumakhala ngati kunena kuti ufuna uzipereka my excuse. A leader shouldn't be given excuses. Ineyo I'm a leader in my own right. Ndine vice president wa Chipani. Ndine nduna mboma la Bwana Chakwera. Ntchito yanga ndithandize kutukula moyo wa Malawi. Although mavuto tili nawo chibwino. Anduna nthawi yathu yatha koma sitingachoke pano osakupasani mpata kuti muyankhule mawu anu akukhosi. Ndiye kwa amene akutionera pa TV ndiye kuti mukuyankhula mutayang'ana kamera komanso tikudziwa kuti ena kuti mvera pa wireless amene onso amva mawu anu mufuna kuti amene akhala kutsatira program imeneyi atenge uthenga wanji kuchokera kwa Michael Ussi, vice president a UTM komanso nduna yoona za tourism, culture komanso wildlife. Anduna mau anga njoti Mulungu anatilenga tonse kutika mziko lino la Malawi. Cholinga chake, chokumba chake, aliyense azimva kukoma. Monga asogoleri, ntchito yathu, asogoleri amene akulamulira tikulamulira, asogoleri amene ali kosusa, pakhale chikondi. Tiyang'ane zinthu kuti zipindulira Amalawi. Ndale tazipanga nthawi yayitali zingovula za Malawi. Tikondane wina ndi nzake. Pofuna kuzuzulapo musati awa ndi ankulo awa ndaja nawo dzudzulani chifukwa lero simawa. Mulungu atiyang'anire kuti tigwire ntchito monga mtundu umodzi kuti dziko lathu lipite pasogolo. Dziko olemekezeka a Michael Ussi amene ndi vice president wa chipani cha UTM amene ali amozi amene ali mu tonse led government ngati partner komanso iwowa ndi nduna yoona zokopa alendo zachikhalidwe komanso za nyama zakuthengo kutifikisa kumtsiriziro kwa program yathu ya lero ya Times Exclusive. Ndathokoza olemekezeka. ziko kuchokera kwa ine Wonder Msisya komanso mzanga amene amaongolera zonse kuti zioneke komanso kumveka amene zikumvekeramo David Maseya kuchokera kuno ku hotelo ya Lotus mu mzinda wa Blantyre. Ndikunena kuti tithokozenso ma sponsors athu a Rainbow Paints. Kufikira sabata ya mawa chauta akalola tizakumananso pompano mu program ina ya Times Exclusive. Pitilirani kuonera ma program otsatira pa TV1 ya TTV komanso kumvera ma program otsatira pa Times Radio. Makomanonse, goodbye.